cerita atau masa-masa sekolah, kita memahaminya, kita berbicara tentang tempo apa, Schulschreiberliste dan Welche pun Ausschreiben wir dan di komentar. Untuk gramatik sendiri kita bahas tentang modal verben imperatorium ya. Sebelumnya saya akan review dulu untuk yang kemarin di bab 1. Oke. Bab 1 kalau tidak salah saya kasih tugas kemarin di bagian beberapa tugas yang saya minta untuk kawan-kawan kerjakan. Sudahkah? Fertig? Schon? Ada yang sudah dikerjakan? Di Übungsbuch maupun di Kursbuch? Hast du alles? Nah nih, oke. Kita mulai dulu untuk di bagian 8a ya. 8a ini gampang sebenarnya. Wir haben dann hier das Gespräch. Gespräch 1 und auch Gespräch 2 ya. Masing-masing dari dialog ini punya urutannya. Oke. Nah, kemarin saya minta untuk mengurutkan sebagai tugasnya. Dan juga di bagian uh, what is this? Bagian A ya. Kita di sini ada eh, pernyataan. Nah, kita bikin kalimat kausalnya sesuai dengan apa yang dikasih atau disajikan di gambar ya. Untuk 8A saya minta kawan-kawan kerjakan dulu dan juga yang H masing-masing saya kasih waktu 5 sampai 8 menit untuk mengerjakan bagian 8A. Silahkan dikerjakan. Nanti saya akan bahas sama kawan-kawan. Sebelum kita bahas ke materi terakhir di kapitol 1 dan kita masuk ke kapitol 2 ya. So ya, bitte dah.
Should. Kalau sudah boleh infokan biar kita bahas.
Ada kawan-kawan yang boleh sharing sama kita kerjaannya? Yuk, Ya, Bro. tuh kira-kira gimana? Kenapa, Bro? Yang 8A atau hmm, apa? 6A, 8A, dan juga gesprein zo'n Auchoy. Ya, Bro. Ya. Yang pertama, ich gehe morgen ins Museum, kommst du mit? Mhm, Schade, das geht leider nicht. Morgen bin ich bei meinen Eltern. genau. Und dann? Hm, Lalu, wir können auch am Wochenende zusammen gehen. Mhm, Hm, Oh ja, gern. Und wann möchtest du gehen? Samstag oder Sonntag? Cuy. Yuk. Eh, yang mana, Bro, sekarang? Ich möchte am Freitag eine Radtour machen. Hast du auch Lust? Hm. Da kann ich leider nicht, weil ich arbeiten muss. Und Samstag und am Samstag, so um 11 Uhr, hm, geht es auch ein bisschen später. Vielleicht so um 14 Uhr. Hm, Ja, klar, Nachmittag gehe auch. Super, Mhm. dann komme ich gern mit. Ya. Untuk bagian A di Bro, suaranya hilang, Bro. Oke. Hier dan Rumahan ya. Verbindungssätze ya. Nummer eins bis Nummer 4 bitte dan. Ending einkaufen, war. Lisa kann nicht einkaufen, weil äh, der Supermarket geschlossen ist.
Kira-kira apa? Kalau gambar nomor 2, kawan-kawan bisa bantu jawab. Nomor 2, objeknya adalah Rednet. Sorry, Frau. Soalnya nggak terdengar. Sudah? Masih Sudah? belum bisa. Tes, Ah, tes. ya, ini. Oke. Oke. Ben will nicht joggen, weil es regnet. Ya. Weil es regnet ya. Nomor 3. Was ist das? Kein Geld haben. Oke. Felicia kann nicht bezahlen, weil sie kein Geld hat. Haben. Ya. Karena Felicia kan dia ya. Kein Geld hat ya. Nomor 4. Die Freunde können nicht Fußball spielen, weil äh, Weil weil keinen Ball haben. weil sie keinen Ball Kein Ball haben haben. ya. Die Freunde artinya kan teman-teman. Itu kan plural ya, kawan-kawan. Teman-teman gak bisa main football. Weil karena mereka nggak punya bola. Weil sie keinen Ball haben ya. Oke, das ist ja ein bisschen hier für Nummer 1 secara garis besar. Nah, di bagian kursbu sebenarnya review materi sedikitnya tentang di bagian 4 itu adalah di sini nanti kamu saya kasih videonya aja ya. Ini adalah tentang Neleona Gloria versus Risti Sindas ya. Ini cuplikan-cuplikan saja latihan untuk Hurun. Nanti kawan-kawan bisa dengarkan ya. Lalu nanti kamu juga bisa lihat di sini tentang ini sebenarnya main spiele apa bermain bersama gitu ya teknik ya secara praktik ya. Nanti saya kasih audio dan videonya aja buat kawan-kawan ya. Nah, so ya kita masuk ke kapital cuai ya. Kapital cuai ini temanya apa, Frau? Tentang Nach der Schulzeit. Nach der Schulzeit, das heißt artinya after school time. Maksudnya apa? So, wir normalerweise haben wir dann hier die Planung, ya. Normally kita punya planung dong. After school, was machen wir, ya. Nah, hier in Deutschland, Menschen haben ihre eigene Planung für ihre Plan nach der Schulzeit, ja. Zum Beispiel eine Ausbildung machen oder arbeiten oder in der Uni teilnehmen und so weiter ya. Nah, ini yang akan kita pelajarin dan sama-sama kita akan bahas dan gunakan kalimat wir benutzen hier dan hier die Sätze zu ihre Meinungen zu äußern ya untuk mengeluarkan ide-ide kawan-kawan. Nah, apa yang kita pelajarin kan tadi udah saya sharingkan ya tentang Schulzeit, Berichten, und so weiter ya. Nah, sekarang saya mau lihat kawan-kawan perhatikan. Wir haben dann hier 5 Personen im Bild ya. Ada 5 orang yang jadi tokoh di sini di dalam gambar. Ayla, Kayla, Louis, Simone, Pablo, und Frida. Oke. Nah, masing-masing dari mereka punya pendiriannya masing-masing atau planungnya masing-masing. Contohnya, Ayla, Kayla. Nach der Schule, sie plant für ein Praktikum bei einer Werbeagentur. Ya, tapi itu baru plannya dia nah der Schule. Nah, apa yang dilakukan sekarang nanti kita dengarkan di audio. Und so auch mit Louis Murle. Louis Murle, nah der Schule-nya nanti kita akan dengarkan oh dia plannya apa. Tapi sekarang dia
Sie macht eine Ausbildung, Zoom apa? Kita belum tahu. Nah, nanti kawan-kawan silakan identifizieren Sie dann hier diese 5 Personen. Wir hören dann zusammen dann hier das Gespräch und dann bitte notieren Sie dann, welche Planung hat diese 5 Personen und was machen Sie jetzt dan apa yang mereka lakukan sekarang ya. Oke, saya akan putarkan. Clue-nya dari mana, Frau? Salah satu clue-nya kawan-kawan bisa ngelihat dari sini. Kalau misalnya agak kepotong-potong apa sih, Frau? Kedengarannya, saya kedengaran sih, Frau, tapi nggak tahu bahasa Jermannya kepotong-potong. Di sini ada clue-nya ya. Bisa membantu kawan-kawan untuk mendengar audionya ya. Oke, saya putarkan. Silakan kawan dengarkan bersama-sama ya. Hallo, ich heiße Marie. Also meine Familie ist ziemlich. Oke. 1. Hallo, Ayla. Wie geht's? Ganz gut. Und dir? Auch gut. Schön so ein Klassentreffen. Jetzt sind es schon 5 Jahre, dass wir Abitur gemacht haben. Sag mal, was hast du denn nach der Schule gemacht? Du wolltest doch Kunst studieren, oder? Genau, ich wollte etwas Kreatives machen. Zuerst habe ich ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht, also in der Grafikabteilung. Ach, wirklich? Und hat dir das Spaß gemacht? Ja, das hat mir sehr gut gefallen. Und deshalb habe ich dann in Augsburg Grafik studiert. Ah, gut. Und was machst du jetzt? Jetzt arbeite ich seit einem Jahr als Grafikerin bei einer Zeitschrift. Das ist toll. Und du? Also, ich habe nach der Schule erstmal 2. Du, Luis, was hast du eigentlich nach der Schule gemacht? Hast du gleich eine Ausbildung angefangen? Nee, nach der Schule habe ich erstmal überhaupt nicht gewusst, was ich machen soll. Eine Ausbildung oder studieren, ich hatte keine Ahnung. Dann bin ich ein Jahr durch Südamerika gereist. Echt? Klingt ja interessant. Wie war das? Echt cool. Ich habe viel gesehen und viele Leute aus der ganzen Welt kennengelernt. Und was machst du jetzt? Naja, ich bin zurückgekommen und habe erst noch 2 Jahre auf Messen gejobbt. Und jetzt mache ich eine Ausbildung zum Altenpfleger. Das gefällt mir total gut. Und sag mal, was machst du denn jetzt? Ich bin seit ein paar Jahren. 3. Hey Simone, was machst du denn jetzt? Hast du nicht eine Ausbildung gemacht? Was war das nochmal? Nee. Nach der Schule war ich erst mal ein Jahr als Au-pair in England. Ah, Au-pair in England. Interessant. Ja, ich studiere Informatik und ohne Englisch geht da gar nicht. Und in der Schule war ich ja nicht so gut in Englisch. Wo studierst du denn? In Dresden. Sag mal, hast du eigentlich mal Leo getroffen? Ja, letzte Woche. 4. Na, was hast du denn nach der Schule gemacht, Pablo? Naja, ich wollte schnell Geld verdienen. Deshalb habe ich als Verkäufer in einem großen Sportgeschäft gearbeitet. Und bist du da immer noch? Nee, nach 3 Jahren wollte ich doch etwas anderes tun. Und was? Ich mache jetzt eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Das ist klasse. Und ich reise ja selbst auch gern. In welchem Hotel denn? Hier in der Stadt? Ja, im Hotel am Marktplatz. Kennst du die? 5. Frieda, wir haben uns ja lange nicht gesehen. Ja, das stimmt. Wolltest du nicht Medizin studieren? Doch, ich wollte gleich nach der Schule an die Uni. Aber ich habe ja keinen Studienplatz bekommen. Echt? Wie schade. Ja,
Aber dann habe ich einfach erstmal eine Ausbildung zur Krankenschwester gemacht. Und? Hat dir das Spaß gemacht? Ja, das war gut und hat mir nochmal gezeigt, dass Medizin das Richtige für mich ist. Und nach 3 Jahren Ausbildung habe ich endlich einen Studienplatz für Medizin bekommen. In Ulm. Also, jetzt studiere ich doch noch. Ach, das ist ja super. Und du? Also, ich habe erst einmal. Oke, noch einmal saya putarkan sekali lagi. Kawan-kawan bisa dengarkan dan juga tuliskan apa yang menjadi plan dan juga jobnya mereka hari ini ya. Eins. Hallo, Ayla. Wie geht's? Ganz gut. Und dir? Auch gut. Schön so ein Klassentreffen. Jetzt sind es schon 5 Jahre, dass wir Abitur gemacht haben. Sag mal, was hast du denn nach der Schule gemacht? Du wolltest doch Kunst studieren, oder? Genau, ich wollte etwas Kreatives machen. Zuerst habe ich ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht, also in der Grafikabteilung. Ach, wirklich? Und hat dir das Spaß gemacht? Ja, das hat mir sehr gut gefallen. Und deshalb habe ich dann in Augsburg Grafik studiert. Ah, gut. Und was machst du jetzt? Jetzt arbeite ich seit einem Jahr als Grafikerin bei einer Zeitschrift. Das ist toll. Und du? Also, ich habe nach der Schule erstmal 2. Du, Luis, was hast du eigentlich nach der Schule gemacht? Hast du gleich eine Ausbildung angefangen? Nee. Nach der Schule habe ich erstmal überhaupt nicht gewusst, was ich machen soll. Eine Ausbildung oder studieren. Ich hatte keine Ahnung. Dann bin ich ein Jahr durch Südamerika gereist. Echt? Klingt ja interessant. Wie war das? Echt cool. Ich habe viel gesehen und viele Leute aus der ganzen Welt kennengelernt. Und was machst du jetzt? Naja, ich bin zurückgekommen und habe erst noch 2 Jahre auf Messen gejobbt. Und jetzt mache ich eine Ausbildung zum Altenpfleger. Das gefällt mir total gut. Und sag mal, was machst du denn jetzt? Ich bin seit ein paar Jahren. 3. Hey Simone, was machst du denn jetzt? Hast du nicht eine Ausbildung gemacht? Was war das nochmal? Nee. Nach der Schule war ich erst mal ein Jahr als Au-pair in England. Ah, Au-pair in England. Interessant. Ja, ich studiere Informatik und ohne Englisch geht da gar nicht. Und in der Schule war ich ja nicht so gut in Englisch. Wo studierst du denn? In Dresden. Sag mal, hast du eigentlich mal Leo getroffen? Ja, letzte Woche. 4. Na, was hast du denn nach der Schule gemacht, Pablo? Naja, ich wollte schnell Geld verdienen. Deshalb habe ich als Verkäufer in einem großen Sportgeschäft gearbeitet. Und bist du da immer noch? Nee, nach 3 Jahren wollte ich doch etwas anderes tun. Und was? Ich mache jetzt eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Das ist klasse. Und ich reise ja selbst auch gern. In welchem Hotel denn? Hier in der Stadt? Ja, im Hotel am Marktplatz. Kennst du die? 5. Frieda, wir haben uns ja lange nicht gesehen. Ja, das stimmt. Wolltest du nicht Medizin studieren? Doch, ich wollte gleich nach der Schule an die Uni. Aber ich habe ja keinen Studienplatz bekommen. Echt? Wie schade. Ja, aber dann habe ich einfach erstmal eine Ausbildung zur Krankenschwester gemacht. Und? Hat dir das Spaß gemacht? Ja, das war gut und hat mir nochmal gezeigt, dass Medizin das Richtige für mich ist. Und nach 3 Jahren Ausbildung habe ich endlich einen Studienplatz für Medizin bekommen. In Ulm. Also, jetzt studiere ich doch noch. Ach, das ist ja super. Und du? Also, ich habe erst einmal. Oke. So, kita coba bahas untuk orang pertama, kedua, dan ketiga ya. Oke. So, was machen hier das erste Person hier im Bild? Kamu dapat apa? Lah, Adrian? Grafikerin bei einer Zeitschrift. Oke, itu adalah pekerjaan dia yang sekarang ya. Kalau Nader Schule-nya dia adalah
Apa? Grafik studieren. Grafik studieren. Ein Praktikum bei einer Werbeagentur gemacht und auch in der Grafikabteilung ya. Oke, Oh, sekarang kita ke posisi orang yang kedua. Yang kedua yaitu Louis. Apa yang kamu lakukan atau dapatkan untuk Louis? äh, durch Südamerika reisen. Apa itu? Nach der Schule oder jetzt? Äh, nach der Schule. Nach der Schule, apa yang dilakukan? Durch Südamerika gereist und dann was macht Louis heute? Apa yang dilakukan sekarang? Äh, nggak tahu, Frau. Oke, yang dilakukan sekarang adalah, nih ya, saya sharingkan. Louis, was hast du eigentlich nach der Schule gemacht? Nach der Schule habe ich erstmal überhaupt nicht gewusst. Jadi dia nggak tahu mau ngapain. Was ich machen soll. Und dann eine Ausbildung oder studieren dia nggak tahu. Und dann keine Ahnung. Lalu dia pergi jalan-jalan ke Amerika. Nah, apa yang dilakukan sekarang? Dia kembali lagi zurückgekommen und 2 Jahre auf Messen gejobt. Jadi dia 2 tahun ini udah kerja di Messen, mungkin itu kayak festival und so weiter. Dan sekarang dia juga ngambil Ausbildung sebagai Altenpfleger gitu ya. Oke, itu untuk Louis. Sekarang Adrian, untuk Simone. Hast du dann hier die Antwort? Was ist das? Simona nggak tahu, Frau. Over in England ya kalau sih. England, apalagi itu selain England? Itu England, au pair England apa? Nader Schule kah atau Yates? Schule, Frau. Nader Schule. Terus apa yang dilakukan sekarang? Aku nggak tahu. Oke ya. Nah, sekarang kalau tentang Simone, was machst du denn jetzt? Hast du eine Ausbildung? Nach der Schule war sie erstmal ein Jahr au pair in England. Oke, after school dia ein paar als au pair in England. Oke. Und jetzt studiert Informatik und in der Schule kan dia nggak belajar bahasa Inggris ya, nggak bisa bahasa Inggris. Jadi dia mungkin belajar bahasa Inggris und so weiter ya. Oke, setelah dari Simone, nomor 4. Kira-kira apa yang dapat dari Pablo? Bitte dan. Plannya apa? Tentang Pablo? Dapat? Brand tentang Pablo nomor 4? Bro, maaf tadi keputus soalnya lagi gangguan sinyal. Adrian, nomor 4. Apa tentang Pablo? Eh, Hotel Kaufman. Ya, itu Nader Schule atau Yates-nya? eh Nach der Schule. Terus yang lainnya apa? Verkäufer arbeiten. Oke, kebalik ya. Nah, Schule, dia bekerja sebagai Verkäufer in einem großen Sportgeschäft. Itu Nader Schule-nya. Terus sekarang baru dia mengambil Ausbildung Zum Hotel Kaufmann. Gitu ya. Itu untuk si Pablo. Terakhir untuk si Frida. Adrian atau Brand, ada yang punya jawaban untuk Frida? Eh, sie sie war nach der Schule Krankenschwester. Krankenschwester. Lalu? Jetzt Medizin studieren. Oke, sehr good ya.
Nah, coba kita bahas dari dialognya ya. Ida, wir haben uns ja nie lange gesehen. Udah lama nih gak ketemu. Ya, das stimmt. Wolltest du nicht Medizin studieren? Bukannya kamu nggak apa maunya belajar medicine ya gitu ya. Doch, tentu. Ich wollte gleich nach der Schule an die Uni. Tadinya ingin langsung belajar ke universitas. Aber ich habe keinen Studienplatz bekommen. Jadi dia nggak dapat tempat gitu ya. Wie schade. Bener? Terus sayang banget gitu ya. Ya, aber dann habe ich einfach erstmal eine Ausbildung zur Krankenschwester gemacht. Tapi gara-gara itu dia ngambil Krankenschwester Ausbildung. Hat dir das Spaß gemacht ya? Das war gut. Habe bla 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 ya. Medicines itu benar buat saya. Jadi itu menunjukkan bahwa oh benar ini pilihan medicines untuk dia gitu ya. Setelah 3 tahun Ausbildung, lalu di akhir dapat Studienplatz for Medicines in Ulms. Und jetzt studiere. Oh, ich doch noch ya. Jadi dia masih belajar medicines ya. Itu ya. Oke, sehr gut ya. So, das ist ja hier die Stimmen ein bisschen die Beschreibungen für nach der Schulzeit ya. Beberapa gambaran tentang after school itu ngapain aja ya. Nah, nomor 2 ini kira-kira nanti kamu bisa tuliskan diri kamu sendiri ya. Mungkin yang masih atau yang sudah selesai misalnya, "Oh, bist du zur Schule gegangen?" Di mana, kemana mau kemarin pada saat ke sekolah gitu ya. Hochschule kah atau kemana kah ya. Terus wann hast du die Schule abgeschlossen? Kapan kamu selesai di sekolah? Was hast du nach der Schule gemacht? Habis itu ngapain? Apakah studium kah atau Ausbildung atau jalan-jalan, Reise und so weiter. Und was machst du jetzt ya? Nanti kamu tuliskan aja ya. Oke. So, saya akan coba untuk sedikit lihat dulu di Ubungsbu apakah kita punya latihan yang bisa kita kerjakan. Untuk bagian word chess-nya kawan-kawan kerjakan ya sendiri ya untuk menambah kosakata. Nah, nah der Schule. Oke. So, sehubungan dengan jawaban yang tadi kan ada bagian nomor 2A ya. Apa sih yang kawan-kawan lakukan? Nah, saya ingin kawan-kawan coba kerjakan di bagian 1A ini. Biasanya ada beberapa hal yang kita normalerweise machen man hier diese welche Planungen für nach der Schulzeit ya. Zum Beispiel hier, misalnya di Studium, Ausbildung, und so weiter. Nah, kosakata atau wordchat here, kamu bagikan atau pasangkan kira-kira mau cocok kemana. Misalnya, studium tuh cocoknya apa? Oh, studium berarti misalnya apa nih? Misalnya dengan Zeugnis. Zeugnis itu adalah sertifikat ya. Atau Ausbildung tuh cocoknya dengan apa? Nah, kamu ambil ya di sini. Mungkin ada beberapa yang bisa ditempatkan di banyak tempat ya. Contohnya Zeugnis atau sertifikat kan bisa di 3 tempat ini ya kalau sertifikat gitu ya. Dan lain sebagainya. Itu nomor 1A. Lalu nomor bagian B, Schule Undan. Ya, jadi after school ngapain nih? Nah, kamu urutkan ya. Dari nomor 1 sampai 7 seperti biasa kamu tuliskan atau pasangkan dari nomor 1 sampai 7 ke A sampai G. Dan nah, ini ya, tadi kan ada beberapa pertanyaan di kursbu yang kita bisa tanyakan kepada orang kalau misalnya kita atau mereka punya planning. Salah satu 4 di antaranya adalah ini ya. Wo bist du, bla bla bla, und so weiter, bla bla. Nah, di bagian nomor 2, ini di sini ada jawaban. Tapi saya minta kamu cari tahu kira-kira pertanyaan apa yang tepat ya. Jadi nomor 1 sampai 4 ini kamu cari tahu pertanyaan yang tepat untuk menjawab atau untuk menanyakan jawaban ini. Oke? 1, A, B, dan nomor 2 silakan dikerjakan. Saya kasih waktu 10 menit buat kawan-kawan kerjakan ya. Oke, bitte dan silakan.
Oke, coba kita bahas ya. Nomor 1. Schülerstudium und Ausbildung. So, welche Wortschatz passt zu welchem Teil hier? Adrian oder Bren, bitte den Schüler zuerst. Das Fach, Das war mata pelajaran, Schüler, boleh? die Note, Genau. die Klasse, Die Klasse, genau. Boleh? der Schüler, die Schülerin, Der Schüler, die Schülerin, boleh? Und dann? Hast du noch? das Zeugnis, Abitur, Abitur, boleh? Nein, Abitur Ausbildung. Mhm. Zeugnis, Zeugnis, boleh? die Lehrer, Was noch? die Lehrer. Lehrer boleh pembelajaran ya. Oke, das ist ja für Schule. Next for Studium, was noch? Hier, Studium. Ada yang bisa Studium? Der Studium, Student, der Student und auch Studentin und dann Studieren, Studieren, genau. Universität, Universität, genau. Auditor bisa keduanya sih kalau auditor. Terus der Professor, der Professor dan die Vorlesung, die Verlesung. Unterricht, Unterricht bisa juga untuk keduanya ya, Schule dan juga Studium ya. Oke, so sama dengan Abitur ya. Sekarang berarti sisanya adalah Ausbildung ya. Ein Praktikum. Praktikum itu Ausbildung punya. Auszubildende ya, peserta Auzubi. Lalu ada Mitarbeiter, Mitarbeiterin. Karena Mitarbeiter sama Mitarbeiterin itu kan rekan kerja ya. Itu biasanya sudah ada di bagian Ausbildung. Lalu teknis juga pasti ada. Berufsschule, sekolah pembelajarannya, dan abitur juga pasti ada ya. Oke, sekarang ke bagian B ya. Kita pasangkan nomor 1, contoh. Nach der Schule habe ich in einem Café als Kellner gejobbt. Und dann nomor 2. Kira-kira apa? Afra. Genau ya. Nach der Schule habe ich in einem Kaffee als Kellner gejobbt, aber dann habe ich eine Ausbildung angefangen. Ich mache eine Ausbildung. Zum Techniker. Genau, zum Techniker sebagai teknisi. Das gefällt mir gut. Bla bla bla. Weil ich will lernen und die Kollegen netzen. Gut. Die Ausbildung dauert 3 Jahre. Und dann in einem halben Jahr Bin ich fertig. bin ich fertig. Genau. Und dann
Terakhir adalah Hoffentlich kann ich dann bei der Firma bleiben. Bleiben. Ya. Nah, yang terakhir di bagian 2. Wir haben dann hier das Interview Nomor 1. Zuerst in Brandenburg. Dann sind wir nach Berlin gezogen. Dort bin ich das im Gymnasium gegangen. Kira-kira nanyanya seperti apa ini? Pertanyaannya adalah nomor 1. Wo bist du zur Schule gegangen? Ya, genau. Wo bist du zur Schule gegangen? Kemana aja kamu sekolah ya? Bis gegangen. Oh, berarti udah lampau. Maka dia ceritakan nih perjalanannya ya. Pertama di Brandenburg, lalu dia ke Berlin, lalu ke Gymnasium ya. Nomor 2. Ich habe 2007 Abitur gemacht. Kira-kira jawabannya adalah pertanyaannya maksudnya. Was ist denn die Frage hier? Nomor 2. Wann hast du die Schule abgeschlossen? Genau ya. Wann hast du die Schule abgeschlossen? Berarti menyelesaikan sekolah. Oh, dengan apa nih? 2007 Abitur gemacht. Abitur itu kayak tes akhir ya. Habis tes akhir itu nanti dapat nih sertifikatnya ya. Nomor 3. Jawabannya, ich bin ein Jahr als Au pair, bla bla bla, und bla bla bla, dan lain sebagainya. Nomor 3, kira-kira pertanyaannya adalah, Was hast du nach der Schule gemacht? genau, was hast du nach der Schule gemacht ya? Apa yang kamu lakukan after school? Terakhir, yes, arbeite ich als Lehrerin für Französisch und Italienisch und manchmal übersetze ich Texte für eine Zeitschrift. Was ist das? Was machst du jetzt? Ya, genau, was machst du jetzt ya? Nah, sekarang nomor kursu yang kedua, bagian 3 maksud saya. Schule eine schöne Zeit. Artinya adalah sekolah itu adalah sekolah yang apa? Waktu yang cantik, waktu yang baik ya. Nah, masing-masing dari sini ada dari nomor 1 bis nomor 4. Ini punya Eintrage für Schulplatform ya. Kamu padankan. Kira-kira mana yang cocok berpasangan dengan A sampai D? Contoh, nomor 1. Dari kata Ole Jansen. Schulzeitnya 2005 bis 2014. Ich wollte immer erwachsen sein. Saya selalu ingin menjadi dewasa. Das verstehe ich jetzt gar nicht mehr. Karena saya sih nggak ngerti kenapa bisa gitu. Maksudnya seperti itu. In der Schule hatte ich so viel Freizeit. Waktu sekolah saya punya banyak waktu luang. Und 6 Wochen Sommerferien. Dan 6 minggu Sommerferien, liburan summer. Da müsste man nicht machen. Orang tuh nggak harus ngelakuin apapun. Und konnte immer in Schwimmbad fahren. Dan masih bisa untuk berenang. Nah, kira-kira mana yang setuju? A, B, C, D. Misalnya yang setuju atau yang ini misalnya B gitu ya, anak Nel. Ya, ich muss erst Viertel nach 7 aufstehen, immer noch früh, jetzt bin ich an der Uni, kann wenigstens am zweiten später kommen. Seperti itu contohnya ya. Jadi kamu cari yang makna atau mengiyakan atau memadankan dari nomor 1 sampai nomor 4 ini dengan A sampai D. Itu ya. Nah, sebelum kita coba nanti ngelihat tentang gramatiknya ya. Oke, saya kasih waktu 5 menit deh buat kawan-kawan sambil baca dulu, terus coba padankan ya. Oke, bitte dan.
Oke, sudah. Adrian, Bren. Ya, Bro. Oke, coba ya. Silahkan dibaca masing-masing dari nomor 1 sampai nomor 4. Padanannya dengan apa? Misalnya nomor 1 padanannya dengan apa ya? Bren, coba coes. Ich wollte immer erwachsen sein. Das verstehe ich jetzt gar nicht mehr. In der Schule hatte ich so viel Freizeit und 6 Wochen Sommerferien. Da musste man nicht machen und konnte immer ins Schwimmbad fahren. Persis? Hmm, Yang mana yang kira-kira yang setuju atau sama pendapatnya dari A sampai D? Welche? Welche Personen hier? A, B, C, oder D? Ada yang bisa jawab? Adrian oder Bren? Das ist D, Emin Özer ya. Ya, das kena ikut. Iya, saya juga tahu gitu. Bagus. Maksudnya. Yes, arbeite in einem Reisebüro und habe so wenig Zeit. Kalau sekarang saya kerja di kantor perjalanan dan sedikit punya waktu. In der Schulzeit, karena sama-sama ngomongin tentang masa sekolah dan masa zaman sekarang. In der Schulzeit konnte ich nachmittags meine Freunde treffen. After gitu saya bisa ketemu dengan teman-teman. Und ein paar Wochen waren Ferien dan beberapa waktu minggu libur gitu ya. Ich konnte auch schlafen, saya bisa tidur, aber heute, tapi kalau sekarang sih, gitu ya. Itu yang mirip ya. Oke, nomor 2. Silakan. Adrian, Eh, perlu baca apa? baca Eh, A, itu jawab kira-kira mana dari A sampai C. Ini yang mirip atau sesuai pernyataan. okay. Ich bin erst mit 14 Jahren nach Deutschland gekommen. Am Anfang war es schwer, ich konnte ja die Sprache nicht richtig sprechen. Aber nach ein paar Monaten hatte ich viele Freunde und dann war alles gut. Ich hatte mit ihnen immer einen Reisenspaß. Ja, Hauptsache, wir konnten uns jeden Tag sehen. Äh, C. C. Ah ya, die Freunde waren auch für mich immer wichtig. Karena ngomongin sama-sama tentang temen nih ya. Ich habe viele lustige Erinnerungen. Saya punya banyak pengalaman atau ingatan lucu gitu ya. Andi Solchat, die Partys waren auch busy dan lain sebagainya ya. Oke, nomor 3. Breno, silahkan. wer kennt noch die Englischlehrerin Frau Lindner? Wir sollten jeden Tag 30 Wörter lernen und müssen 3-mal pro Woche einen Vokabeltest schreiben. Man dürfte keine Fehler machen. Sie war sofort öffnen. Zum Glück hatte ich auch tolle Lehrer und der Direktor war nett. Yang A. Oke, kalian ngomongin tentang salah satu Frau Littner ya. Frau Littner war sehr streng. Streng itu kayak galak gitu ya. Aber ich denke gern an die Schule. Ich hatte gute Lehrer und der Unterricht war meistens Spaß. Ich habe Kurs von dem Abitur und so und so und so ya. Terakhir berarti adalah yang B ya, karena ceritain tentang wake up, bangun tidur. Ich musste jeden Tag schon um 6 Uhr aufstehen. Saya harus jam 6 tiap hari wake up.
Ich habe auf dem Land gewohnt und musste mit dem Bus auf 7 Uhr zur Schule fahren. Nah, yang ininya adalah yang bagian B-nya. Ich muss erst um Viertel nach 7 aufstehen und so ya. Karena sama-sama ngomongin tentang backup ya. Nah, kalau kamu perhatiin kawan-kawan, ada beberapa yang kamu perhatikan di sini ada kata wollte, möchte, konnte, sollten, und so weiter. Nah, karena ini ceritanya tentang apa pengalaman masa sekolah atau masa lalu, pasti dalam bentuk masa lampau. Kalau kemarin kita udah belajar tentang perfect dan juga sedikit preteritum, nah kita juga belajar sekarang tentang preteritum masa lampau. Tapi kita pelajarin adalah modal verben. Modal verben dalam masa lampau ada apa aja, Frau? Ini nanti kamu bisa lihat di yang saya sudah sharing di sini ya. Ada yang dalam bentuk wollten, konnten, mussten, sollten, dan lain sebagainya ya. Ini dalam bentuk presence-nya, ini dalam bentuk preteritumnya. Cuman tinggal ganti aja belakangnya ya. Misalnya will jadi wollen. Will jadi wollten. Nah, jadi diselipin TTT ya. Ich wollte, du wolltest, es wollte, wir wollten, ihr wolltet, sie wollten. Lalu, möchte. Möchte dalam bentuk lampaunya seperti apa? Ini udah nggak pakai umlaut ya. Könnte juga nggak pakai umlaut. Dari kata können ya. Müssen juga nggak pakai umlaut. Ich möchte, du möchten, dan lain sebagainya. Sollte itu dari sollen ya. Sollte. Dürfte itu juga nggak pakai umlaut ya. Nah, biar kawan-kawan bisa lihat, kawan-kawan bisa lihat di kolom modal verben yang ada di sini ya. Nah, nanti di sini akan ada perubahan konjugasinya. Nah, kamu bisa lihat konjugasi modal verben dengan baik dan benar di kotak ini. Oke, nanti kamu tinggal lihat aja di halaman ini ya. Bagaimana perubahan preteritumnya apa? Können dalam bentuk preteritumnya apa? Wollen, dürfen, sollten, dan lain sebagainya. Jadi tidak harus saya sharingkan dia makanya ya, gampang banget ya. Hanya tetap dalam bentuk present, kalau ini berdampingan dengan infinitive verb. Ini juga berdampingan dalam bentuk infinitive verb. Hanya yang berubah dalam bentuk pasnya hanya di bentuk kedua. Dan konjugasi juga hanya bentuk kedua. Ya, contoh, kita contoh dari latihan teks yang kawan-kawan lihat tadi ya. Contohnya misalnya adalah ini. Ich wollte immer erwachsen sein. Saya selalu ingin menjadi orang dewasa. Ini wollte-nya zaman dulu nih, dia selalu ingin jadi orang dewasa ya. Nah, lainnya ini adalah to be dalam bentuk infinitive. Lalu apalagi nih contohnya? Da musste man nicht machen. Orang-orang nggak harus melakukan apapun. Nah, musste dari kata musen, tapi dalam bentuk lampau. Machen dalam bentuk infinitive. Kayak gitu ya. Oke? Nah, sekarang saya ingin kawan-kawan coba jawab dulu dari Ubung 10. Kawan-kawan boleh kerjakan di halaman oke, ini yang gampang ya. 4A, 4 yang bagian F kawan-kawan bisa jawab sendiri. 4A, B, dan C. 4A ini kamu cross, kira-kira mana yang benar, kiri atau kanan, sesuai dengan opsi. Kalau yang bagian B, kamu baca dulu teksnya, terus kamu tentukan, ini dalam bentuk present atau preteritum. Kalau present berarti kamu rubah dalam bentuk present, sudah verbennya. Kalau preteritum berarti dalam bentuk preteritum. Perhatikan konteksnya ya. Lalu yang bagian C, kamu ubah kata kerja dalam kata modal verben itu di dalam bentuk preteritum semuanya ya. Saya minta kamu kerjakan 4A, B, dan C dulu deh. 2 menit boleh? Oke.
Oke, sudahkah? Boleh. Sudah ada yang ready? Adrian ataupun Brad? Nomor 4 A, B udah C. Ya, Bro. Oke. Ya A, no ya. Ya. So, boleh dibaca. Nomor 1 Brad. Moest ihr am Nachmittag in der Schule bleiben? Genau. Müsstet ihr am Nachmittag in der Schule bleiben? Lalu jawabannya? Ja, wir hatten bis 17 Uhr Unterricht und dann konnten wir nach Hause gehen. Oke. Bis 17 Uhr, bukan 17 ya. 17 Wih, Uhr Unterricht und dann könnten wir nach Hause gehen. Langsung Adrian nomor 2. Äh, Durftest du in der Schule das Handy benutzen? Now, Nein, das war verboten. nomor 3 Adrian Brand. ich konnte zu Fuß zur Schule gehen und du? Mhm. Ich wollte mit dem Fahrrad fahren, aber ich durfte nicht. Mhm. Ich musste mit dem Bus fahren. Oke, nomor 4 Kita Adrian. Musstest du eine Schuluniform tragen? Ja, du auch. Oke, nomor 5 Brand. Konntet ihr in der Schule viel am Computer lernen? Mhm. Wir haben oft mit dem Tablet gearbeitet, da konnte man viele Übungen machen. Dakin teman. Man itu dia masuk ke RICS ya. Jadi kinteman ya. Kalau Ya. content itu untuk gear ya. Oke, sekarang present atau preteritum nih. Silahkan kamu rubah. Nomor 1 Adrian. Äh, ich, ich, sorry, äh, müssen ihr noch Hausaufgaben machen? Hm, Nein, nein, wir sind fertig. Äh, Dürften wir jetzt schwimmen gehen? Oke. Ada clue-nya yes. Berarti now. Present. Kalau ir, presence-nya adalah mus. Ya, pakai T. Ingat, kalau ir belakangnya pakai T ya. Presence. Ya, belakang N-nya tambahin T. Mus ir no Hausaufgaben machen. Nein, wir sind fertig. Kita udah selesai. Dürfen wir, tetap dalam bentuk dürfen ya. Nggak dürfen. Schwimmen gehen, ada kata jetzt. Sekarang pergi, gitu ya. Ini tetap dalam bentuk dürfen ya. Nomor 2. Brand. Warum konntest du gestern nicht lernen? Warum könntest du gestern nicht lernen? Kenapa pakai könntest? Karena ada kata gestern ya. Jadi könntest, oke? Ich, ich wollte lernen, aber ich war so müde. Good. Müde. Ya, karena saya sih tadinya ingin belajar, tapi saya lelah ya. Nomor 3, Adriano. Äh, warum, warum waren Sie gestern nicht im Unterricht? Entschuldigung, ich äh, konnte nicht kommen. Könnte nicht kommen ya. Dan kata apa dia tanyanya? Warum? Gestern. Kemarin. Oh, berarti dalam bentuk preteritum. Terus jawabannya? Apa lagi?
Ich, ich musste zum Arzt gehen. Imus tuh nggak pakai umlaut ya. Sorry. Muss, Musste zum Arzt gehen. er hat gesagt, ich sollte zu Hause bleiben. Terus ya. Sekarang bagian C. Kamu dikasih modal verben können, wollen sesuai dengan yang dikasih ya setiap nomor. Silakan kamu masukkan ke dalam bagian masing-masing. Nomor 1, Fren, bitte dan. Konntest du nicht nach dem Abitur Medizin studieren? Nein, ich wollte Sport studieren. Wollte Sport studieren, udah. Aber dann hatte ich eine Knieverletzung und wollte keinen Sport mehr machen. Genau ya. Nomor 2, silakan Adrian. Äh, wir, wir mussten am Abend immer bis 22 Uhr Hausaufgaben machen. Wirklich, ich durfte am Abend einen Film sehen oder am Computer spielen. Gut. Nomor 3, Bren. Ich, ich wollte immer Sport machen, aber ich konnte lieber lesen. Ich mag Sport nicht. Das ist interessant. Ich sollte nur in der Schule Sport machen. Danach hatte ich keine Zeit. Immer lernen, lernen, lernen. Ya. Oke, ini kawan-kawan nanti tinggal dilengkapi. Bahkan sudah siap, modal verben imperatorium benutzen ohne umlaut. Tidak menggunakan ya. Jadi kawan-kawan perhatikan karena itu kalau ada umlaut itu ada beda lagi ya. Oke. Sedikit materi terakhir ya, 20 menit terakhir saya minta kawan-kawan kerjakan. Nah, di sini kan tadi kita bahas tentang sekolah ya. Ada sekolah dan sebagainya. So, wir machen dann hier die Vergleichen. Apa yang terjadi antara sekolah zaman dulu dengan zaman sekarang. Saya akan minta kawan-kawan perhatikan di bagian ini. Schule früher. Nah, sekolah zaman dulu itu misalnya, früher musste ich sehr weit zu Fuß gehen. Dahulu saya harus jalan kaki panjang ya. Tapi heute können die Schüler meistens itu ya. Jadi kamu bikin perbandingan, flow-nya dari dikasih dari nomor 5, itu ada yang jamnya, itu ya. Dan saya ingin kamu bikin juga sedikit tulisan singkat, minimal 5 kalimat. Oke. Viva Baltina ya, Valensi dan here ada tema. Jadi di sini kasih tema, ada Anderson Arbeitstag, Kristen Schultag, dan lain sebagainya. Pilih satu aja. Nah, kamu gunakan dari tema itu, bikin 5 kalimat, mindestens, benutzen dan hier di modal verben in present. Kamu gunakan modal verben ya, dari satu tema ini. Contoh, misalnya, mit 16 Jahren dürfte ich zum ersten Mal mit einem Freund fahren. Ich musste misalnya bla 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 ya. Ini nomor E kamu bikin perbandingan dulu dan sekarang. Kalau bagian 5 kamu buat verben dalam bentuk itu tapi pilih salah satu verben ya. Pasti akan berbeda ya. Oke, saya kasih waktu ini lebih banyak, waktunya 10 sampai 15 ya. Oke, silakan. Adrian, untuk teks yang ini silakan kirim ke saya Japri ya, atau mau ditaruh di dalam virtual apa-apa ya. Kalau ini kita bahas bersama.
Oke, boleh dibahas kawan-kawan? Ada yang bisa kita bahas? Rian, Brand? Yuk, nomor, Ya, Frau. silakan nomor 2. Atau nomor 1 ada yang punya jawaban berbeda? Mungkin Adrian atau Brand, tidak? Saya dari nomor 2, Frau. Boleh, nomor 2. Silakan. Vroeger konden die Schülerinnen und Schüler nicht am Computer oder Tablet lernen. Heute wait. Können die Schülerinnen und Schüler am Computer oder Tablet lernen. Oder heute können die Schülerinnen und Schüler mit dem Komputer die Hausaufgaben machen, ya, biar lebih bervariasi ya. Oke, nomor 3, Adrian. Früher durften wir schon mittags nach Hause gehen. Heute äh, heute dürften wir nicht, heute dürfen wir nicht schon mittags nach Hause gehen. Atau bisa kita ganti juga. Heute sollen wir bis nachmittags die Schule beendet ya. Kita harus sampai after deh kita ngikutin sekolah ya. Nomor 4, Brand. Brand, nomor 4. Früher mussten wir Samstag in die Schule kommen. Heute können wir Samstag in die Schule kommen. Atau kan perbandingan ya. Jadi heute können wir am Samstag frei haben. Karena kan sekarang udah nggak ada yang sekolah hari Sabtu ya. Jadi Samstag können wir am Samstag frei haben ya. Nomor 5, terakhir Adrian, gitu dan. Früher musste man zu Hause wenig Hausaufgaben machen. Heute muss man zu Hause mehr Hausaufgaben machen. Ya, lebih banyak ya. Oke, nomor 5 ada yang sudah kirimkan ke saya? Adrian atau Brand? Belum selesai, Bro. Oke, nanti nomor 5 silakan dilanjutkan. Masing-masing kirimkan saya by Japri boleh, by grup boleh ya. Oke, untuk selanjutnya sisanya sebenarnya ini silakan kamu kerjakan sampai nomor halaman ini ya, yang belum di atas-atas. Kalau ada yang belum silakan dilengkapi. Ini sebenarnya hanya bagian dengerin audio gitu kan, jadi nggak saya putar karena ini cuman nanti saya kasih audionya aja ya. Oke, hari ini untuk tema tentang Schule, Bericht der Schule und auch hier das Grammatikmodell Verben im Präteritum. Habt ihr noch Fragen? Masih ada yang mau ditanyakan? Kawan-kawan, alles klar? Klar, Frau. Ya, oke. So, hari ini segini dulu. Kita ketemu lagi nanti. Hari Kamis boleh. Besok kawan-kawan masih bisa ketemu kah? Karena kita kemarin ada 2 atau 3 sesi yang saya tidak masuk karena sakit. Kawan-kawan bisa hari Kamis depan atau mungkin kalau nggak berhalangan kita ke Selasa depan. Adrian sama Brand. Iya, bisa, Frau. Kamis besok ya. Oke. So, Kamis besok kita ketemu lagi untuk materi selanjutnya. Biar mengajar ketertinggalan. Jangan lupa untuk dikerjakan bagian nomor 5. Kirimkan ke saya malam ini ya. Sampai saya koreksi ya. So ya, Dankeschön dan für heute. Euch und auch wir treffen uns dann morgen ya. Tschüss, auf Wiedersehen. Thank you kawan-kawan. Danke, Frau. Nah.
Danke, Frau.